Alors, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yuma, on va voir la deuxième partie du cours MSP, maîtrise statistique des procédés. Et on va parler de capacité procédé et capacité machine. Donc, deux éléments, capacité procédé, capacité machine. Alors, qu'est-ce qu'on veut dire par capacité machine ou bien procédé? C'est-à-dire, on doit calculer des éléments et, on va voir les relations pour savoir est-ce que le procédé et la machine sont capables de fabriquer des pièces conformes. Comment? Alors, on doit utiliser une loi qui s'appelle la loi normale. Alors, c'est quoi la loi normale? C'est une distribution euh, des variables aléatoires. Alors, on peut mesurer la répartition des individus sous forme d'une cloche. Donc, ceci sous forme d'une cloche. D'une cloche. Pour notre nom, les loi de Gauss. Alors, comment on dessine la loi normale? C'est qu'on a une partie après croissance, puis on a des décroissances. Pour là, la partie centrale qui c'est la moyenne M, mu, où on a le point d'inflexion qui sépare la moyenne, une distance qu'on appelle sigma. Alors, sigma, c'est l'écart type. Voilà, l'écart type. Alors, qu'est-ce qu'on veut dire par l'écart type? Alors, on a des distributions, des valeurs mesurées, par exemple. Alors, ces valeurs mesurées, on voit que qu'il y a des limites, les limites extrêmes. وعندنا la moyenne qui est M, la moyenne. وعندنا une distance qui sépare chaque xi, donc chaque mesure là, c'est xi, مع la moyenne M. Alors, هذه c'est une distribution ديال les mesures sous forme de loi normale. Si je prends une autre expérience où لقيت par exemple distribution de cette façon. Alors si je prends une autre expérience, on crée la distribution des points de cette façon. Alors on dit que les distributions en bleu sont également loi normale, mais sont moins dispersées. Donc on a la dispersion, c'est-à-dire les points lorsqu'ils sont très proches à la moyenne. Donc les mesures sont proches à la moyenne, on dit qu'ils sont moins disperses. Là, on a une autre courbe. Donc la dispersion, c'est-à-dire que les valeurs les mesures à la moyenne, donc on a la dispersion. La dispersion, c'est-à-dire que les mesures sont dispatchées ou la moyenne à l'entour de la moyenne. Donc, quand la moyenne est هذه ou quand les mesures بعاد بزاف, donc si on a une dispersion. Sinon, quand la moyenne est هذه ou les mesures قراب, c'est-à-dire a moins de dispersion. Voilà, donc j'espère que la dispersion voilà, pour l'instant. Donc chna sigma l'écart type qui caractérise la dispersion. Donc à votre avis كيف تكون sigma باش يكون dispersion? Donc كل ما كان sigma ناقص كل ما عندنا moins de dispersion والعكس.
Donc هنا بالنسبة لنا le vert عندنا سيجما طالع ديال cloche vert ou donc عندنا dispersion طالع. Alors pour résumer, là بغينا نديرو une expérience في الأول خصنا نجوستيفيو بأن يسوي la loi normale. هاد la partie ديال valider la normalité de l'expérience ما تنخدموش في البروغرام ديال الباك. Mais on suppose toujours que les expériences اللي تنديرو كاملين ils suivent la loi normale. Donc lorsqu'ils suivent la loi normale, comment on dessine la loi normale sous forme d'une cloche. Voilà, هذه la réponse sous forme d'une cloche. هاد la cloche a deux caractéristiques اللي هما اش قلنا اللي هما sigma qui caractérise les cartes type et la moyenne m ou bien mu comme كيترمزوا ليهم qui caractérise la moyenne. C'est clair? Voilà, هادشي اللي خصنا نعرفو pour le moment. Alors كاين le point اللي خصنا نعرفو من بعد هو quelle est la relation entre sigma et la dispersion. قلنا كل ما كانت sigma قليلة كل ما كانت la dispersion قليلة. Alors c'est quoi enfin sigma؟ لا جينا نرجعوا les points اللي كنا ديجا شفنا آخر مرة هما كانت عندنا اللي عقدتو une expérience ديال l'axe كان عندنا un axe ودرنا 8 échantillons عقدتو وكل échantillon la taille ديالها n égale à 5. Après la كنا درنا les cartes de contrôle. من بعد les cartes de contrôle on a analysé ولقينا ان les points كاملين داخلين entre les limites اللي هما les limites ديال le contrôle supérieur et inférieur. D'abord la question اللي خصنا نبوزيو هي est-ce que le procédé ou bien la machine capable. Donc خصنا نحسبوا la capacité. Alors كيفاش شنو العلاقة ما بين la capacité et la loi normale هي اللي غنشوفو دابا ان شاء الله. Alors pour vérifier qu'une fabrication est sous contrôle, on doit vérifier deux éléments. Comment savoir ou bien vérifier que qu'un procédé est sous contrôle. Il y a deux éléments. Alors, أولاً qu'il indice de capacité. Tiens, l'indice de déréglage, bien indicateur de déréglage. Alors, comment je vais calculer l'indice de capacité? Ça va me donner CP pour l'indice capacité du procédé et machine CM. Donc CM indice capacité machine et CP indice capacité de procédé. Pour le réglage, on a CMK. نزيد واحد K. Donc CMK ou procédé CPK. Alors نبداو l'indice de capacité. Indice de capacité. علاش قلنا غنحسبوا l'indice de capacité? C'est pour savoir est-ce que la machine ou bien le procédé il est capable de produire des pièces conformes. Le suivi les échantillons, certains moments ممكن le procédé يعطينا des problèmes ou bien des pièces non conformes, c'est-à-dire les mesures يخرجوا على les limites de contrôle. Donc اش خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوا هاد les indicateurs اللي يعطيونا la capacité de la machine ou bien de procéder. Alors c'est quoi la capacité? غنبداو بأول point اللي هو donc غنديرو 1.1 وغنهضرو على indice capacité, donc indice de capacité de machine. قلنا كيفاش غنرمزو ليه C parce que capacité et M parce que عندنا ma machine. Par définition, la définition ديال
ديال indice de capabilité machine عندنا CM تساوي اش يساوي عندنا la partie ou bien l'intervalle de tolérance IT ديال la caractéristique à mesurer elle a la dispersion totale اللي هي 6 fois sigma. Sigma قلنا هو l'écart type اللي هضرنا عليه. C'est clair? Alors head CM باش تكون عندنا la machine est capable donc si CM est supérieur strictement à 1.67 donc la machine est dite capable. Donc est capable. Qu'un قل n'est pas capable. Alors كيفاش غنفهموا هاد capabilité pardon غناخدو les cas. Alors on va voir les cas de figure de capabilité machine. On prend un exemple. Après une expérience, on a vu, on a trouvé que la moyenne, alors donc le TS, tolérance supérieure ou bien la valeur max IHD. Par exemple la moyenne IHD théorique, ou donc 3 جوج هي هادي tolérance inférieure واحد. C'est clair. ولقينا ان la dispersion ديال les valeurs mesurées donc هذا غنديرو هنا هو la moyenne. لقينا la dispersion ديال les valeurs mesurées بحال هكا. C'est bon. Donc on نعتبرو انها centrée. Donc qu'est-ce qu'on remarque? Donc avec le 6 sigma maintenant حتى هنايا عندكم 6 سيغما. alors 6 سيغما هي هادي. alors بغينا نحسبوا السي ام اش غنديروا؟ عندنا سي ام غتساوي اي تي. شنو هو اي تي؟ اي تي عندنا هو تي اس موان تي اي. دونك غنشدوا لا فالور ديال اي تي غنعوضوها اللي هي تي اس موان تي اي و 6 سيغما عندنا. دونك غنعطيكم لا فورمول من بعد كيفاش نحسبوا سيغما. ابري دونك عندنا هاد الكوسيون هي تي اس على ناقص تي اي على سي سيغما تيبين ان سي سيغما كبر. دونك في هاد لو كا سي سيغما كبر من اي تي. دون سو كا سي ام كي غيكون inférieur à 1 inférieur à 1 donc machine non capable. donc non capable. كلير. غنشوفوا لو كا الثاني. شنو هو لو كا الثاني؟ لو كا الثاني هو يكون عندنا ناخذ لو كا الثاني اللي هو غنرسمو نوتر فالور بلو عندي دو سيت فاسون. فوالا دونك هنايا سي سيغما ولات عندي. دونك هنا سي سيغما عندي من هنايا حتى لهنايا. دونك سي سيغما غتساوي ايكال اي تي. سي كلير. دونك سو كا سي ام ايكال 1 و لا ماشين الي ديت جوست كابابل يعني يلا وصلت البوان ديال كابابيليتي. الوغ هنا بوغ اتر سور بان لا ماشين اي كابابل غيكون عندنا لو بوان اللي هو اش غتكون عندنا هاد الكلوش مثلا بحال هكا كلير. الوغ هنا سي سيغما هي هادي. دونك عندي سي سيغما هي هادي. دونك لا عبرنا هنا الا درنا سي ام اش غنديرو؟ سي ام غتساوي تي اس ناقص تي اي و سي سيغما اللي هو غيكون كبر من سيكون كبر من 1.67. دونك لا ماشين اي capable. Alors voilà, هادو les 3 cas de figure اللي كاينين باش mesurer est-ce que la machine est capable ou non.
Donc l'essentiel من هادشي كامل حنا تنابليكو لا فورمول ديريكتومون. عندنا اي تي دابخي لي دوني اللي عندنا في ليكزارسيس، و سا سيغما تنعطيو لا فالور استيمي، حيت اون فوا كو كاين عندنا سيغما و سيغما استيمي، و ابخي تنكومباريو مع 1.67. هذا لو كا ديال كابابيليتي ماشين. الوغ نشوفو الثاني، لو كا الثاني اللي قلنا عليه هو كابابيليتي بروسيدي. الوغ كابابيليتي بروسيدي même analyse, نفس l'analyse, غير la formule ou bien هذاك le critère تيتبدل العدد. دونك سي بي شحال تساوي سي بي نفسها، دونك هذه نأطروها حيت هي اللي غنبقاو نستعملو. دونك حتى هنايا غنستعملو هاد لا فورمول. شحال غتساوي؟ تساوي اي تي. شنو هو اي تي؟ هو الانترفال توليرونس على سي سيغما، غير هذا خصو يكون supérieur à 1.3 باش نقولوا بان عندنا بروسيدي كابابل. فوالا دونك هادو هما اللي كاين في لي فورمول ديال كابابيليتي بروسيدي كابابيليتي ماشين. الوغ دابا غندوزو لي كاد فيغور هما نفس لو كا اللي هما الا كان اي تي قل من سي سيغما، دون سو كا غيكون عندنا نون كابابل. كان جوست نقولوا جوست كابابل، وباش يكون كابابل خصو يكون كبر من 1 فاصلة، دونك 1.33، دونك 33. دونك غنشوفوا لو كا الثاني. دونك شنو البروبليم اللي عندي هنا؟ غنعطيكم واحد الكاد فيغور اللي هو فيه لو بروسيدي ديال لا ماشين. دونك اللي بغيتو ندوزو هنايا لو كا الثاني. الوغ شنو لو كا؟ غناخدو ان كا اللي عندي لا فالور موين اللي عندي تي اس à ne pas dépasser من الفوق هي هادي. دونك هادي 6، دونك 3 هنا، وعندي تي اي فهي غندير بالأحمر باسكو سون دي ليميت. ودرت لي ميزور، فوالا حطيت لي ميزور اكسيتيرا، ولقيت ان سي فري il suit la loi normale. La loi normale هي هادي par exemple décalée. Alors لقيتها de cette façon. Donc هذا c'est la moyenne ديال، دونك انا غنسميه mu ديال الكلوش ديال la loi normale. Donc qu'est-ce qu'on remarque? On remarque بأن la dispersion. Donc là جيت ندير capabilité par exemple machine باش نقول IT على 6 سيغما، و bien sûr غتلاحظوا ان من هنا هنايا اللي هي 6 سيغما est inférieur à IT. يعني هذا عندنا on va assurer بأنه كبر من 1.67. Mais est-ce que le procédé ou bien la machine elle est capable? Alors كاين هنا بروبليم عندنا فاش كاين دي ميزور اللي غيكونوا خارجين على هاد هي هاد لا زون. دونك هاد لا زون اللي عندي هنايا، لا زون خارجه على لا ليميت انفيريور. لا ميم شوز هو يكون عندي مثلا شي بروسيدي ديال بحال هكا ديكالاج من الفوق. دونك هنايا عندي سي سيغما وعندي اون زون اللي خارجه هنايا. دونك عندنا ان بروبليم دي فالور اللي خارجين على ليميت سوبيريور. دون سو كا واخا نفيريفيو ان عندنا 1.67، راه اون دوا با دير بان لا ماشين كابابل. سيتادير هاد لانديس بوحدو، لانديس دو كابابيليتي سي ام ولا حتى سي بي راه ne sont pas suffisants. دونك اش خصني ندير؟ suffisant خصني نزيد ان اوتر انديس اللي هو qui s'appelle indice de déréglage de machine et de déréglage de procédé. شنو هاد l'indice? Alors pour justifier que CP ne sont pas et CM ne sont pas suffisants, également تنهضر على CP et CM. Je prends un autre exemple. Donc supposons بأن عندنا TS هو هذا، et alors ندير العكس. Donc TI هي هادي، وعندي TS هو هذا ديال tolérance supérieure et inférieure. و loi de normale اللي لقيت
لقيتها الو هادي مزيانة هادي سي لو كا لي مزيان دونك عندنا 6 سيغما دونك لا درنا سي بي ou bien سي ام دونك على حسب لو كا اللي عندي دونك غندير اي تي اللي هو لا سبيسيفيكاسيون دوموندي اللي خصها تيوريكمون تكون على سبيسيفيكاسيون اللي هي ريال ولقينا انها اكبر من 1 فاصلة باغ اكزومبل 33 نقولو بروسيدي est bien capable. Alors le cas الثاني هو غناخدو تقريبا نفس الشكل هذا قلنا هذا هو امير ام او بيان مو ديال هاد الديستريبيوشن دابا ناخدو ام واحد اخر دونك هذا ام 1 هذا ام 2 الوغ لا درنا نفس لو كا دونك سي بي 1 دونك سي بي 2 غنلقاو انه حتى هو سوبيريور ا 1.33 مي سي بي 2 قلنا هاد لا زون اللي خارجه هنايا كامله سي اون زون اللي ديفيكتويوز ما خصهاش تكون سيتادير قلنا ان هاد سي بي و سي ام ما تعطيناش اون انفورماسيون كلير. اش خصني ندير؟ خصني نحسب ان اوتر كوفيسيون اللي هو اللي تعطيني ديال السونطراج ديال ام بارابور للبي اس. كيفاش غندير؟ تنحسب لو كوفيسيون ديال سي بي كا تنديرو تساوي لو مين نحسب دو فالور تناخد مينيموم بيناتهم شناهي تناخد تي اس موان الام تي اس موان ام سنقسم باش كنخدم على النص دونك 3 سيغما ماشي 6 و ام موان تي اي على 3 سيغما خصو يكون هذا خصو يكون هو اللي كبر من 1.33. الو لا كان كبر من 1.33 غنقولو بان le procédé elle est capable en même temps عندناش problème ديال déréglage. La même chose CMK تساوي تنحسبو لو مين ديال M la moyenne ناقص TI على 3 سيغما et TS ناقص M على 3 سيغما وخصها تكون كبر من 1.67. الوغ لا كان كبر من 1.67 والاخر كبر من 1.33 تنقولو لا ماشين اي كابابل والاخرى بروسيدي اي كابابل.